Khabangni Tripuri Takukte Bukuksong Haina Hai Tini Nrokno Khakchangmani Khorang YouTube channel Nrokno Lamsogo Hake Ani Khapangni Hamjakma Tai Jiwai Nrokno Yaparo Hake Phaidi Tini Ang Nrokni Bagai Kaisa Haina Hai Topics Kaham Bithini Bumong Tuwi Phaika Abongkha Allergy Chini Takuk Khoroksa Allergy Ni Bagai Daktino video snamkai chanai hindai comment claimani bagina ang tini tai kubni tebo bemar sitra kabang ni video snamnai ni tongphano allergy ni video no snambui ang tupna ni ma phaika bele khana hambai tho hake phaidi o allergy ni ulo jengtai ba abo hai kabang ma romdi piles khakchngmani sugar kidney problem tai pressure Cancer abo hai bemarok no tui jeng ulni video nailai aboni bagin tamma khlainai norok o video no naibeke like subscribe khlairnani tapok di bele ke hambai hage phaidi toi kok kabang sewi jeng allergy bahike hamnai allergy ungoi je takukte bukhukchong chaktek to manai tonglai rokni phaisinga ang obono kok kasarnai borok Jeng kabang ma bithirok payi fulnani tai chanani nangya romdi jotoni kami amserogono goyamblai manthogo hne ang khakhlayo goyamblai norok jotono sawi mano goyamblai no kahamke tuyo kumun khlai rogui nai rogui abono jeng salbrum salo waisa khlai salo Kap by kap sa khlai jeng maneng nai abo hai khlai hati barsa jeng nangra khadi hingkang kai afurni simeno chini bukuro chini sago allergy ni je tekto tongmani abo truk khai hamnani chengsai phainai aboni ulo hati barsa jeng goyamblai rugui kahamke aboni butuino nangmani yagulo hati baro waisa khlai nangai ma thangnai abo haike sal kolok mano romdi 4-5 mas joratui abo haike nangima thangnai haike romdi truk khlai chini sakni je allergy bot ungmani a tekto abo kamawi thangnai bele khana hambai norok nai tongdi khakchangmani khorang YouTube channel tai samalai nai ulni next video hambai